Hari ini kita nak belajar tentang capacitor dan dielectrics. So, this is image of capacitors yang ada di pasaran. Jadi kalau kamu tengok capacitor ni, dia ada dua kaki, ya. Kalau kita fokus yang sini, you boleh nampak dengan jelas. Dia ada dua kaki, which is satu ialah yang pendek dan satu panjang, ya. Dan yang pendek ni adalah negatif lah, ya. Kalau kamu tengok situ, dan panjang adalah positif, okay. So, apa components yang ada dalam kapasitor ni? So, dalam kapasitor dia ada metallic plates. Jadi, yang putih ni adalah metallic plates. Dia ada dua. Satu untuk simpan charge positif dan satu untuk simpan charge negatif, ya. Dan tengah-tengah ni, biasanya kita letak dia insulator ataupun dielectrics. Okay. Baik. Dan kalau kamu tengok plate A ni, ya, yang atas ni plate A. Okay, kalau disimpan charge positif, so plate B ni akan simpan charge negatif, Okay, in between tu adalah dielectric ataupun insulator. So ini adalah lukisan yang dalam bentuk dimensi yang lain lah, ya. Dan ini kalau kamu tengok dia punya kaki lah, ya. Alright. So kenapa kita nak belajar kapasitor? Kerana kapasitor ni dia banyak kegunaan dia dalam electrical appliance, ya. Hampir keseluruhan atau hampir semua electrical appliance menggunakan kapasitor. Jadi apa kegunaan dia yang utama? The main use of capacitor is to store energy. Okay. Dan yang kedua adalah to improve the power in AC circuit. So AC circuit adalah alternate current. Jadi current dia tidak stabil, naik dan turun. So antara fungsi kapasitor adalah to smooth, the output current, Dan contoh kegunaan kapasitor dalam smartphones, dia digunakan mainly untuk filtering or frequency tuning or impedance matching, Antara kegunaan lain juga kapasitor digunakan untuk lampu flashlight, so that kapasitor tu akan simpan charge, and then apabila kita nak gunakan flashlight tu, maksudnya kita akan gunakan charge tersebut lah, Okay. Boleh juga kamu cek macam-macam kegunaan kapasitor di pada electrical appliance. You can google lah, Kemudian this is the symbol of capacitor. So kalau dalam circuit you nampak bentuk macam ni, so maksudnya circuit tu ada disambungkan kepada kapasitor. So kadang-kadang dia gunakan simbol yang ini juga, Baik. Apabila kita belajar kapasitor, kita akan belajar juga apa yang dimaksudkan dengan capacitance, So capacitance tu adalah measurements of ability to capacitor to store charge, Jadi dia punya formula dia adalah Q over V. So apa dia Q? Q adalah charge dan V adalah potential difference between the plate, Dan unit untuk capacitance adalah CV negatif 1. C tu adalah coulomb because charge, And V tu adalah volt. So coulomb per volt, ataupun kita guna unit lain, ataupun unit lain dia ialah Faraday, Okey, maksudnya kalau kapasitor itu mempunyai capacitance yang tinggi atau capacitance yang besar, that means dia boleh menyimpan lebih banyak charge, Okey. Dan charge yang disimpan tu directly proportional to the potential difference, So apabila kita sambungkan kepada bateri, so bateri tu ada potential difference, jadi dia akan membekalkan charge kepada kapasitor. So berapa banyak kapasitor tu boleh simpan charge bergantung kepada capacitance or ability of the capacitor to store charge, So selagi kapasitor disambung kepada bateri, kapasitor itu akan menerima charge sehingga kapasiti dia penuh, Okey, jadi apabila jika capacitance dia besar, that means kapasiti untuk simpan charge lebih tinggi, So dia boleh simpan lebih banyak charge, Baik, so kapasitor ni akan disambung kepada circuit. Jadi kalau ada beberapa kapasitor, dia akan sambung secara series atau parallel atau combination. Jadi kita akan tengok konsep kapasitor disambung secara series dan apakah nilai-nilai yang kita nak
ukur atau nilai yang kita nak kira. Okey. So konsepnya apabila kapasitor itu disambung secara series, so charge dia akan sentiasa constant atau sama sepanjang circuit tersebut. Tetapi nilai kapasitans dia akan berubah, voltage juga akan berubah. So kalau kamu tengok liter dia, ini adalah I in dan ini adalah I out. So kapasitor 1 disambung secara series dengan C2 and C3. Okey. So dari sini katakan voltage dia adalah 12. So apa yang kita boleh simpulkan adalah V efektif dia adalah V1 campur V2 campur V3. Okey, disebabkan charge dia sama, so that Q efektif sama dengan Q1 sama dengan Q2 dan sama dengan Q3. Tetapi macam mana you nak cari C efektif? C efektif adalah 1 over C efektif sama dengan 1 over C1 campur 1 over C2 1 over C3. Okey. Macam mana you dapat formula 4? Formula 4 datangnya daripada formula 3. So yang penting yang inilah konsep yang awak kena tahu yang dalam box pink. Okey, now kita tengok kapasitor in parallel. So disambung kepada bateri 12 volts. So ni current masuk junction 1, junction 2 dan junction 3. So dia masuk kepada C1, C2 dan C3. Okey. Jadi apa yang berubah apabila kapasitor disambung secara paralel? Charge dia akan berubah, kapasitans dia akan berubah, tapi voltage dia sama. So voltage kat sini sama dengan voltage kat sini, sama dengan voltage di sini dan sama dengan voltage di situ. Baik, yang biru ni apa dia? Yang biru ni adalah junction. So apabila ada junction, maksudnya liter awak akan jadi parallel. Dan yang merah ni adalah edge atau bucu. Okey. Jadi konsep dia adalah voltage sama, and then untuk mendapatkan charge efektif sama dengan Q1 campur Q2 campur Q3, and C efektif adalah C1 campur C2 campur C3.